Wamkelekile. Kule video ndiza kwenza i-level 2 addition. Ndiyathemba nizayilandela yonke lento ndithethayo. Sawuqala kumzekelo olula. Sihambe ke ngoku siyenze nomnye umzekelo onzima nokwana. Masiqale ke ngoku. Umzekelo wothu wokuqala nanku ndizambhala. Masithi mhlawumbi ndino 11 plus 4. Ingaba ithini impendulo ka 11 plus 4? Mhlambi u11 plus 4 awukwazi umdibanisa ngoba zange wadibanisa amanani amakhulu kangako. Kodwa mna ndiza kwenzela lula kakhulu ukuthi udibanise lamanani amakhulu noma mangakanani. Masiqale sijonge ke kweli hlobo siza kwenza u11 plus 4. Zininzi indlela esinokuthi sidibanise u11 plus 4. Ndizanibonisa kodwa ezindlela ke. Masiqale sijonge ke lo mzekelo. Uyabona kukho la 1. La 1 yona kuthiwa ukwindawo ekuthiwa yindawo ye-ones. Ubekho lo 1 wesibini ke ngoku abe kwindawo yona ekuthiwa yindawo ye-tens. Jongani ke. Uyabona ke ngoku lo 1 nalo 4 kwindawo yo-1 singazidibanisa zona. Sithi 1 plus 4 sifumane u5. Nangu lo 1 plus 4 is equal to 5. Masijonge ke ngoku ukuba sishiyeke nantoni na kulo mzekelo simenzayo. Masithathe la 1 ke ngoku. Uyabona ecankwala plus akukho nto. Thetha ukuba ke ngoku sithi 1 plus 0 sifumane u1. Uyabona ke ngoku siphuma nempendulo ethi 15. Masijonge ukubana u11 plus 4 esinika u15 na inyaniso na. Manindibonise indlela yosibini eyokuthi sidibanise u11 plus 4. Ndizawuzoba ke ngoku ibhola ezi11 nezinye ezi4 nazi ke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Yabona zi11 ezibhola. Ndizawuzoba ke ngoku nezinye ibhola ezi4 ngoba siyadibanisa u4 kulo 11. Manditshintshe umbala lo ndibhala ngayo. Masizobe ke ngoku ibhola zethu ezi4 ezine. Masithi 1 2 3 4. Masizibale ke ngoku ukuba zingaphi na ezibhola zethu xa ziphelele. Masizibale 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Uyabona ukuba nasiphume nala 15 mendithethe ngayo phaa kula 11 plus 4 ekuqaleni. Ukuba nalena indlela awuyilandeli singajonga nenye indlela. Le ndlela yozoba ibhola izasithatha ixesha elide kakhulu ngoba la manani azama makhulu njalo njalo. Masizobe umgca onamanani okuthiwa yi-number line. I-number line ke ngumgca nje esimzobayo apho ke ngoku sizobe amanani ethu sizokwazi ukubala ke ngoku sidibanise njengala 11 plus 4. Sawuqala ku-0 sithi 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Hayi ezi numbers zininzi kodwa ingathi mna ndizawuphela apha ku18. Yabona ke nansi i-number line yam lo mgca unamanani. I-number line ke iyahla ke idlule napha ku0 iye kwamanani amancinci no0. Kodwa lento yenye into endizanibalisela ngayo ngelinye ixesha. Masibuyele ke kula 11 plus 14 sisebenzise i-number line yethu. Kule number line yethu ke sizawuqala phaa ku11. Njebe ke ngoku sidibanisa u11 no4. Funeke ke ngoku siye ekunene right kayi4 sizokwazi ukuthi sibone siyongeza u4. Masiqale ke phaa ku11. 1 2 3 4. Uyabona siphele ku15 njengoba besibalile nezabhola saphinda senza nale11 plus 4 ekuqaleni. Yayibona ke ngoku ilula le ndlela ndinibonisa ngayo yokuthi senze i-addition yela 11 plus 4. Masijonge ke ngoku omnye umzekelo.
Masithi mhlambi ndine mandithi ndino 28 plus 7. Yabona ke ngoku umkhulu lo 28 plus 7 kunala 11 plus 4 sisandomenza. Ingaba ithini impendulo kale 28 plus 7? Ukuba nawe uyayazi ithini impendulo, ingabe uyenza uzizamele uzophuma nayo. Kodwa ndizanibonisa mna indlela yokuthi siyenze le ngxaki ka28 plus 7. Masiqale kule number line yethu siqhelileyo. Masizobe umgca wethu nanku. Yambo? Asifunekanga siqale u0 ke xa senza i-number line. Singaqala mhlambi nakum mandithi noma ngu5 na. Masithi 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, singanyuka ke siyophela nako 100 nako 1000 njalo njalo. Kodwa mna ndizophela nje apha ku18. Masijonge kuqala pha kulaa ndawo ye-ones anditsho. Masijonge ke ngoku ukuba u8 plus 7 uzasinika ntoni. Sawutsiba ke ngoku kayi7 siye e-right. Sathi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yabona siphele ku15. Iyandichazela ke ngoku loo nto ukuba u8 plus 7 is equal to 15. Indlela ke ngoku yokuthi sibeke lo 15 pha kulaa ndawo ka28 plus 7 ingaba ithini? Mandinibonise uba lo 15 sambeka njani pha ezantsi. Yabona kulula kakhulu isebenzisa i-number line kwaye ungayisebenzisa nanini na xa ufuna ukwenza la manani mancinci mafana no8 plus 7 njalo njalo. Yabona ke la 15 ka8 plus 7 u5 siyathatha siyombeka pha ezantsi kwalo 7. U1 ke ngoku simthathe siyomxhoma pha phezulu ecangothu. Kuthiwa kumkherisha u1 yombeka phezulu. Samxhoma pha ke ngoku ecangothu. Ndizawuphinda ke ngoku ndicacisele kwenye ivideo ukuba kanye isebenza njani lento yokuthi u5 simbeke ezantsi, u1 simbeka pha phezulu. Khumbula ke ngoku ukuba le ndawo ino8 no7 no5 indawo yo1. La ndawo ino2 nala 1 umncinci indawo yo10. Sawudibanisa ke ngolo 2 nalo 1 simxhomileyo sifumane u3 sibhale pha. Yabona ke ngoku nansi impendulo yethu ka28 plus 7. Yayibona ilula nje lento? Uyandilandela na lento ndicaciselayo? Siyayazi ukuba u8 plus 7 ku15 anditsho. Masithi ke ngoku sino 18 plus 7 sizafumana ntoni? Yabona u8 plus 7 ku15. Xa sinothi 18 plus 7 ke ngoku andithi sawufumana u25 anditsho? Ngoba kula 15 sidibanise la 10 sidibanise pha ku8 kula 18. Yabona ke ngoku 28 plus 7 uzaba ngu35. Yabona singathi ke ngoku 38 plus 7 sawufumana u45. Uyayibona ke ngoku ihamba njani lento ye-numbers yokuthi sidibanise udibanise ubone ukuba ihamba ngendlela ethile. Yayibona ine-pattern yayo yodwa, inendlela yayo yodwa. Masiphinde ke ngoku sidlame nendlela yosithathu yokuthi sidibanise u28 plus 7. Singabala ke ngoku siqale ku28 sithi u28 plus 1 sifumane u29 plus 1 ibe ngu30 plus 2 ibe ngu31, yabo? Sawuthi ke ngoku xa sisithi pha 28 plus 4 sifumane u32, 28 plus 5 sifumane u33, 28 plus 6 ibe ngu34. Yalandela ke ngoku xa sisithi 28 plus 7 sesifikile kula 35. Yayibona inzima ngale nto ndiyithethayo? Ndiyathemba uba usayilandela le nto ndithethayo. Mamela ke, masenze omnye umzekelo. Masithi ke ngoku ndino-99 plus 9. Yabona eli nani likhulu kakhulu lona. Uyayazi wena ithini impendulo yayo? Hayi, ungabi naxhala, ndiza kubonisa na kanye ukuthi yenziwa njani lena ingxaki. Ayinzimanga tu kanti sawusebenzisa ezi ndlela sisandozifunda ngoku kule video. Masiqale kule ndawo eqhelekileyo, le ndawo yo1 ino9 phezulu no9 ezantsi. Yabona usinika u18 u9 plus 9. Siyabeka ku8 kulaa ndawo bendithethe ngayo pha ezantsi kulaa ndawo yo1. Sithatha u1 siyomkherisha pha phezulu siyomxhoma pha phezulu ecangwa la 9.
Yabona ke ngoku sawudibanisa la 1 plus 9 sifana u10. U10 yena akasuza alingane kwindawo e1. Thetha uba ke ngoku siyambhala la 10 ecangwa la 8. Yabona le nto ndithethayo iyalandeleleka ngoba ngoku impendulo yethu ngu108. Masambe ke ngoku siye komnye umzekelo. Masithi ndino56 ndifuna umdibanisa no7. Masijonge ukuba u6 plus 7 usinika ntoni. Andithi u6 plus 7 ngu13. Sithatha u1 ke siyombeka kule ndawo bendithetha ngayo pha ecango 5. U5 plus 1 ke ngoku uzasinika u6 anditsho. Yabona ngoku sesiyenza nje ngokuqhela i-addition. Yabona u56 plus 7 sesifumana no63. Ndiyathemba ukubana noko seyicaca nokwana i-addition. Enkosi.